A o lea ua mavatasi ai ma le tamaitai o lo o faatautaia tatou tala fou nei i le taeao, ia, ia Alice Augustino. Good morning, Alice. Malo le usu nei taeao. Good morning, Tolonataua. Ia, malo le usu. Ia, o le aka lea le fai atu ka tala fou. Ioe, tino laitiiti lava. Ah, ia, ou te iloa e le i maua se avanoa e talanoa muamua ai ma Alice. A o Alice o lea e, a foi, ua avea nei ma sui e faauluulu i ai tatou tala fou. Ae tatau pea ona silafia e le atunuu ia lona talaaga. O Alice, o fea lea sa e aoga i ai i le tausaga na se i mavae atu nei? Ia, e, e 2 tausaga sa ave ia le tipiloma o le Tusitala ma Faasalalau, University o Samoa. Ia lea la na faaiuina i le tausaga ua mavae. Ia, lea sue galuega la faatoa maua. Mo le silafia le, e le tatou atunuu o Alice Augustino, o ia lea o le top student lea o le vaega o Tusitala ma le Au Faasalalau ia, i le Iunivesite Aoao o Samoa i le tausaga na se i mavae atu nei. O ia lea ia, sa avea ia le manumalo pe sa sili aoao ia, i le vaega lea o le Tusitala ia, ma le Au Faasalalau. Lea na maua le avanoa ia, e faigaluega i le tatou leitio. Ia, ma o le tasi lea vaega taua tele ia, o lo o ia umia ia le pepa lea o le diploma ia, i le tulaga e pei ona i ai ia le galuega faafaasalalau ia, ma le galuega faatusitala. O a ni mea o tutupu i lenei vaitau, Alice? Ia, o mea masani lava e pei silafia e tatou atunuu, ia, o le gasegase lava malolo ia i inei. Ia, o le tali atu le isi itu, ia, fai mai le isi itu, ia, pei o se gatala le mea lea. Ia, o mai la ia o le pea le tatou power, ua motusia le eletise, pisa o le mea masani lava lea ua i ai, pei ua amata ona foi. Ua used le tatou atunuu i le foi, le mea lea ua i ai nei, o le pe mai le isi pito, ola mai le isi pito, pe mai le isi pito, ola mai le isi pito. Ia, o le mea sili, ua maua lau itiiti. Ia, 2 masina o tau sailia. A le na maua anapo, a. I, le na maua anapo, anapo mai le afioaga o Aele ea. Ia, ma le aso ananafi lena le toe foi le meli lena le mafai ona taula i tai i Matautu. Oh. Ona o le soua o le, o le sami. Okay. Manumanuga nei tou i ni vaega faaletonu ae le i toe foi le meli. Mafuaaga mafai ona alu tu i uta. Ia ma toe foi lava ananafi e le i E le i toe foi mai le meli, ia. Leai. Ai mau atoa na tupe, a. Ia o le mea lava la lea lea sa i ai le fai atu foi lele i talatalanoa i upu tuusasao i le tulaga e pei ona i ai le finagalo o le Palemia talu ai ina ia fau le uafu foi lea i Vaiusu. Ia lea la ua misi atoa lea tupe aua e sao. Tusa e fai si galuā o i Matautu ananafi. Ia o le mea la lea na ou matau atu i live a nisi, e le mafai ona taula le meli. Ah. Ia o le mo le saogalemu la o le toe foi tai. Aua e taua le gasegase a Malo, se pei ua taua foi le, ua aoga foi le gasegase a Malo ma le suega tala a nai toeaiina lea i lenei taimi. E pei ua maua ai ni news a le aufai news, a? Ua tele lava news. Ua tele lava le news i mea la e i ai. Ia, faaopoopo atu ma le pe o le paoa. Pe o le paoa. Ia ua makou, ia le finga usu me magumigumi o foi kai. O le ua pe outou? O pe le paoa, whakaora ange le kolu. Oh, ia ae lelei la outou o le pe i le ao. Ae i ai isi vaega o le atunuu e pe i le po. Tusa la outou le pe i le 7 le alaoa. Ah, alaoa fila lea e pe i le 7 toa ola le 3 nei le afiafi. Ah. Ia, na ou talanoa nei i le taeao. E le mafai ona tatou alo ese ai. Tusa o lea ua tatou feola faatasi ma le pe o le paoa. E tatau la ona tau fetuunai pe adjust i ai le tatou lifestyle. Ah. O lona uiga e tatau ona vave fai le auli. E. Ia le tulaga lena e pei ua tatou toe foi ai aso. Ua tatou toe foi i tua e. Le 80 ma le 70. Ah. Okay. O le, o le, se toe foi lau fesili i tua Alice, taimi lea na tou aotauina ai gauta i le aoga lea a le NUS i mea tau faasalalau ma le autusitala. E toafia se tou vasega sa i ai i le mataupu lea? O le matou tausaga i le 2023 na amata tausaga e toa-15. Ia. Aluai, aluai, faamamulu toalima. Ia. Alu atu semester lona lua o koe toalima. Oh! Ae first faaupuga koe toalua. Last year? Last year. Koe toalua, koe a oulua ma se... Ma le, ma Nathan, Nathaniel, Sarah, yep. Oh, so le talofa e alii. Ah, e pei o le, e pei o le a foi, o le, o le tulaga lava lena o lo o molimauina i le tele o alo ma fanau aoga. E le fuatasi foi se mataupu, aemaise na ta le NUS. Ah, masalo nisi o tamaiti e pei ua tau e give up lava ma tau fakigofie o le tulaga o pili. Ah, ia o nisi pe ua le mafai ona faaauauina lava meaaoga. Ah, ua ka vaai ka ika ia aua e, o le uiga o la faamatalaga, o i ai lou afafine laitiiti lea i le taimi lenei i gauta le NUS. Sole. Ao po, ao po. Le uiga o lata faamatalaga e saofai ai mea aoga, e mea aoga i taimi uma. So o le, o le, o le, o le olaga o le University, e le o se olaga faigofie. Oh. E, ia au ia lua tausaga no iai o le o oe kalele e te tū a oe ia te oe, te le faamoemoe i se isi. Ua le faapea foi se aoga foi lele e fai atu le faiaoga ia te oe, ko anga me le vasega, e le pei o le college, e NUS, e fai a oe, a e alu i vasega lelei, a e le fia alu, e le, e pule a oe. O le tamaitiiti lava ia a lelei ua faauu ae a le lelei lava, a, aua e le faapea e tai pei lau kolisi e e tatau lava ona e alu i le vasega, a. Ae ona o tala lea NUS, ia, a e le alu lava e le alu. A, pau le galuega a le faiaoga ia o le faataunuu o lana matafaioi. A. Ok, malo, ia, faafetai tele Alice mo le avanoa i lenei taeao. Alice Augustino, ia, o lo o faauluulu i ai le tatou talafou i lenei taeao, ia, ma le agai atu i le lumanai mo le silafia i le tatou.